Ketika musim dingin datang, biasanya burung-burung akan pindah ke daerah selatan, tapi tidak untuk burung yang satu ini. Yuk kita lihat aksi blackbird ini di musim dingin. Lagi makasih banyak buat teman-teman yang udah nonton video ini dari awal sampai akhir. Jangan lupa di subscribe, like, share, and comment. See you on our next video. Bye.